Hakizimana Albert niwe aramutswa zone ya Maramvya aha turi muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura. Ayo mabanga akaba yashikirijwe icese kuwa 6/0 umwaka wa 2023 na musitanteri w'iyo komine Simeo Butoyi aho yamutekereye impanuro zitari nke. Zone itoroshe irimo amageragezwa menshi, uze wirinde ibihenda amaso. Ni zone irimo amatongo ya leta, abazana amageragezwa ni benshi, uze nikuri ujye ibisengeye ibiciye mu muco, wize wirinde kwaka biturire ibyo leta mvyeyi dusaba. Abakwituye uzobasinyira atacu urinze kubasaba. Abarundi bamanye umutima wo gukenguruka bonyene batiriwe barabwirizwa. Rero dusaba n'abanyamaramvya namwe muze mu mubere igitsitaza. Abakuru mitumba muri ngaha muze mu muyoboke, muze mu mugamburukire, n'abazobakoresha uzogenzure ko bitaba ibikorwa rusange ku mitumba yose buri gatandatu, ko bamwe bakora barangura ibikorwa imirimo rusange. Iyo ndogo zishasha nayo ikaba yaramenyesheje ikigiye kwihutira kurangura no kubijanye n'ingorane zivugwa mu matongo yo muri iyo zone. Ngiye guhimiriza abene gihugu ko bokwijukira na cane kwitwararika iby'iterambere nkuko nyakubahwa musitanteri yabitubwiye, guhimiriza abene gihugu mu gukora ibikorwa rusangi. Tugiye kurwanya marigara kuko nayo aratuma ataterambere rishobora kubonekana. Ibyo byose rero n'ibindi byinshi tugiye kuzobikora kandi twizera ko bizogenda neza. Tuzofatikanya n'abandi basanzwe barongoye imitumba kuko barazi amatongo ya leta aho aca hose. Tugiye gukora rero ibishoboka byose ku buryo ata muntu azoduca mu ryahumye akorere mu matongo ya leta. Turamenyeshe ko Hakizimana Albert asubiriye Gaston Singora yaheruka kubogozwa muri ayo mabanga yo kurongora iyo zone. Iradiyo televiziyo RTBB ni byiza by'Uburundi bwiza.